Pamiarsa, nyanggra Rainan Jagat Galungan miwah Kuningan, Suka Duka Tungked Bali ngamargiang pasar murah sane magenah ring Balai Tempekan Tengah Banjar Yeh Makecir, Desa Dangin Tukad Aye, Kecamatan Negara, Kabupaten Jembrana. Pasar murah sane kamargiang olih Suka Duka Tungked Bali kasuguhang majeng krama Banjar Yeh Makecir. Pasar murah sampun nyiagayang makudang pabuat pokok majeng krama sane kapolih saking bulog regional Bali. Kawentenan pasar murah puniki kajantenang kaosekin krama mawinan ring pangarga sane dahat murah, yening saihang saking pangarga pasar. Kelihan Suka Duka Tungked Bali maosang pasar murah kamargiang antuk nesang tetegenan krama utaminipun rikalaning nyanggra Rahinan Jagat Galungan miwah Kuningan. Pamargin pasar murah pungkuran pacang kalaksanayang rajeg ring Desa Dangin Tukad Aye saha kaaptiang sida kamargiang ring Kabupaten Gianyar miwah Kota Denpasar. Pasar murah untuk membantu masyarakat agar setidaknya beban pembelian sembako ini berkurang. Jadi meringankan beban untuk masyarakat yang ada yang kecil. Mungkin ke depannya lagi kita akan mengadakan di Desa Dangin Tukad Aye, di seluruh Desa Dangin Tukad Aye. Itu akan kami adakan di setiap banjar. Jadi yang selama ini yang ada kan pasar murah itu ada di pemerintahan, ada di desa atau di perkotaan. Jadi untuk itu saya sengaja untuk mengadakan di setiap banjar agar masyarakat yang ada di desa itu tidak mengeluarkan biaya lagi untuk datang ke kota membeli sembako, apa namanya, sembako yang murah. Tiosan punika, Kepala Dinas Koperasi, UMKM, Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Jembrana, I Komang Agus Adinata nyanggra becik ring kawentenan pasar murah sane kamargiang olih Suka Duka Tungked Bali. Pasar murah kajantenang ngwantu krama pamekas majeng krama Banjar Yeh Makecir, Desa Dangin Tukad Aye. Malarapan antuk pamargin pasar murah puniki, krama prasida matumbasan makudang pabuat pokok antuk pangarga sane murah, masaih ring pangarga bulog miwah pangarga ring pasar. Tentu kami dari pemerintah Kabupaten Jembrana memberikan apresiasi yang tinggi dan tentu hal ini berdampak positif bagi perekonomian Jembrana. Dan tentu yang kedua ada faktor kemanusiaan, di mana sekarang ini adalah memasuki Hari Raya Galungan, tentu memberikan kemudahan bagi masyarakat. Pasar murah sane kamargiang olih Suka Duka Tungked Bali taler pinaka sokongan antuk program Provinsi Bali indik pelarangan penggunaan tas plastik. Krama sane matumbasan ring pasar murah puniki samian ngawigunayang bungkus belanja ramah lingkungan. Agar masyarakat yang belanja tentang sembako murah ini benar-benar memanfaatkan namanya tas kain untuk mengurangi namanya ke tas plastik, kantong plastik. Ini bantuan dari DLH Provinsi Bali dan Indonesia Power. Semoga Pergub nomor 97 tahun 2018 benar-benar terimplementasikan di wilayah Desa Pakraman dan masyarakat desa bisa benar-benar melestarikan alam dan lingkungannya. Pasar Murah Suka Duka Tungked Bali taler kawantu saking kawentenan mahasiswa Unud miwah Undira sane nglaksanayang KKN ring Desa Dangin Tukad Aye. Joka miwah Alit Setiawan, Bali TV.